Helo a chroeso i gyflwyniad Carlam Cymru e-ysgol, Lefel A, Hanes, a heddiw fyddwn ni'n edrych ar y sgiliau arholiad penodol ar gyfer uned 1. Felly, pwrpas y cyflwyniad yma ydy edrych ar y sgiliau angenrheidiol sydd angen arnoch ar gyfer llwyddo yn uned 1. Felly, cyn cychwyn, beth sydd angen arnoch ar gyfer yr arholiad yma? Bydd angen copi'r papur arholiad sy'n berthnasol i'r astudiaeth o gyfnod rydych wedi gofrestru amdano, a cofiwch wirio ar flaen y papur bod y papur arholiad cywir o'ch blaenau chi. Fel y gwyddoch yn hanes, mae yna nifer fawr o opsiynau, felly gwiriwch cyn cychwyn. Bydd angen llyfr ateb cybac sydd o 16 tudalen o bapur llinellau A4. Bydd angen beiro D. Byswn ni'n argymell i chi fynd â ymlygwyr neu uwcholeuwyr neu beiro sy'n lliw gwahanol, neu esbonio pam yn y man. Ac wrth gwrs, newch yn siŵr bod yna gloc o fewn yr ystafell arholiad. Os ych chi yn yr ystafell arholiad, cofiwch nid oes modd i chi wisgo oriawr, ond ar gyfer ymarfer, mae amseru a defnyddio cloc o oriawr yn fuddiol iawn i chi weld beth sydd modd i chi i wneud o fewn y cyfnod amser. Felly yn syml, beth ydy'r arholiad hwn? Mae'n bwysig iawn eich bod chi yn gyfarwydd gyda'r papur arholiad cyn cychwyn. Na fyddwch chi'n methu darogan beth ydy'r cwestiwn, ond mae'n modd i chi adnabod y fathau o gwestiynau bydd yn codi yn yr arholiad. Felly, mae'r arholiad yma'n profi eich dealltwriaeth o amcan asesu 1. Mae yna 2 adran a mae yna 2 gwestiwn ym mhob un, a mae rhaid i chi ateb 1 cwestiwn o bob adran. Mae'r arholiad yn 1 awr a 30 munud o hyd, oni bai bod amser ychwanegol gyda chi. A pwrpas yr arholiad yma ydy i ddangos, trefnu a chyfathrebu'r gwybodaeth. Dangos dealltwriaeth mwyn dadansoddi a gwerthuso nodweddion allweddol sy'n perthyn i'r cyfnodau astudiwyd, a gwneud safbwyntiau cadarnhaol ac archwilio cysyniadau fel bo'n briodol. Enghraifft, achos, canlyniad, newid, parhad, tebygrwydd, gwahaniaeth ac arwyddocad. Felly'r brif syniadau a cysyniadau bydd angen i chi fod yn gyfarwydd â nhw ydy rhain ar y sgrin. Nawr, wrth gwrs bod chi'n deall beth ydy canlyniad neu beth ydy newid, ond beth ydy rhain o fewn cyd-destun hanes. Felly mae'n bwysig iawn bod chi wir yn deall y cysyniadau yma cyn cychwyn ar yr arholiad. Pan ni'n sôn am canlyniad enghraifft, canlyniadau tymor byr, hir dymor, canlyniadau sy'n effeithio ar bwy. Ydyn nhw'n effeithio ar grwpiau bach o bobl? Ydyn nhw'n effeithio ar y cyhoedd yn ei gyfanrwydd? Felly newch yn siŵr yn cyd-destun eich topic chi bod chi'n deall beth ydy'r cysyniadau yma. Felly mae gyda chi achos, canlyniad, newid, arwyddocad, gwahaniaeth, tebygrwydd a neu parhad. Tebygrwydd yn un arall, wrth gwrs eich bod chi'n deall beth ydy ystyr tebygrwydd, beth sy'n debyg, ond ym mha cyd-destun yn y topic yma. Ydyn nhw'n debyg yn wleidyddol, os yna debygrwydd ar hyd y cyfnod yn ei gyfanrwydd, os yna rhywbeth sy'n sicrhau bod nhw'n mynd nôl falle i fel oedden nhw os ni'n sôn yn frenhinoedd nôl i ryw frenin cynt tebygrwydd yn eu polisïau nhw, yn eu polisïau economaidd, gwleidyddol ac yn y blaen. Felly newch yn siŵr beth sy'n ni'n argymell i chi wneud ydy fynd ati i edrych ar rhain a wneud rhyw fath o map meddwl o gwmpas rhain yn cyd-destun eich topic chi. Iawn, achos maen nhw'n wahanol iawn o ystyried y cyfnodau amser gwahanol. Felly dyma enghraifft i chi o un dwi wedi wneud ar gyfer canlyniad. A mae modd i chi i gynnwys enghreifftiau a pethau mwy specific ar gyfer eich cyfnod hanesyddol chi. So canlyniad, fel nath ni'n sôn, ni'n gwybod beth yw ystyr canlyniad, ond yn cyd-destun enghraifft tuduriaid, oedd yna ganlyniad ar bawb, oedd yn effeithio ar bawb neu grwpiau penodol o bobl. Hynny yw, menywod, y Cymru, y werin bobl ac yn ymlaen. Oedd yna ganlyniadau hir dymor. Ac beth mae hynny'n golygu?
Nath y canlyniadau yma ffeithio'r bobl neu ar polisïau neu'r wleidyddiaeth am ddegawdau neu canrifoedd i ddod. Neu oedd yna ganlyniadau mwy bachog, byr, tymor byr, oedd wedi cael ei effaith mawr a trobwynt mawr ar sut oedd pobl yn teimlo neu'n byw eu bywydau neu polisïau. Beth oedd graddiad y canlyniad? Oedd e'n ganlyniad mawr. Oedd e'n ganlyniad oedd ond wedi effeithio'r grŵp bach o bobl ac felly ond yn ganlyniad bach. Graddiwch hynny. A sut oedd e'n effeithio ar y cysyniadau eraill? Gwleidyddiaeth, crefydd neu diwylliant. Ac mae adeiladu'r mapiau y meddwl yma gyda enghreifftiau yn galluogi chi i wirioneddol deall beth ydy ystyr yr cysyniad yma. Felly beth ydy yr opsiynau o fewn uned 1? Dyma'r mathau o bapurau cwestiynau posib wneith godi, a dyma pam mae mor bwysig i wirio cyn cychwyn eich arholiad bod gyda chi y papur arholiad cywir. Chi ddim eisiau bod mewn sefyllfa lle chi yn dechrau ateb cwestiwn a bod chi'n sylweddoli bod gyda chi papur arholiad anghywir. Mor anhebygol fydd hyn, mae o wastad werth i chi wirio'r papur arholiad. Felly, yr opsiwn cyntaf ydy Llywodraeth, Gwrthryfel a Chymdeithas yng Nghymru a Lloegr tua 1485 i 1603. Yr ail opsiwn ydy Llywodraeth, Chwyldro a Chymdeithas yng Nghymru a Lloegr tua 1603 i 1715. Y trydydd opsiwn ydy Gwleidyddiaeth, Protest a Diwygio Nghymru a Lloegr tua 1780 i 1880. Wedyn, Gwleidyddiaeth Pobl a Chynnydd yng Nghymru a Lloegr tua 1880 i 1980. Newid gwleidyddol a chrefyddol yn Ewrop tua 1500 i 1598. Ewrop mewn oes o absoliwtiaeth a chwyldro tua 1682 i 1815. Chwyldro a syniadau newydd yn Ewrop tua 1780 i 1881. Ac yn olaf, Ewrop mewn oes o wrthdaro a chydweithredu tua 1890 i 1991. Felly, beth y fyddwch chi'n gweld ar flaen eich papur arholiad? Fyddwch chi'n gweld rhif yr uned a'r opsiwn, a dyma fi'n sôn eto am eich bod chi yn barod i weld beth sydd ar y papur arholiad. Eto, na fyddwch chi ddim yn gwybod yr union eiriad o'r cwestiwn, ond fe fyddwch chi'n gyfarwydd gyda math o gwestiynau bydd yn codi. Ac y beth gret ym hanes, mae yna ond hyn o opsiynau gall godi o ran cwestiynau, felly mae modd i chi edrych a ymarfer eich adolygu mewn ffordd thematig. Byddwch chi hefyd yn gweld dyddiad amser yr arholiad, teitl yr opsiwn gan gynnwys y dyddiadau, yr ystod y dyddiadau, ac eto mae hynny yn bwysig oherwydd, wrth gwrs, fe fyddwch chi yn gorfod cadw yn gyffredinol o fewn yr ystod dyddiadau. Hyd yr arholiad, efallai bydd rhai ohonoch chi gyda amser ychwanegol fel y soniwyd, a newch siŵr eich bod yn gwirio gyda'ch athro a rowch wybod i'r goruchwylwyr. Mae'r cwestiynau yn y trafodaethau hanes wedi geirio gan ddefnyddio set o dermau gorchymyn, a mae'n bwysig eich bod yn abod neu yn adnabod beth yw'r termau hyn, yn gofyn i chi wneud mwyn i chi ateb y cwestiwn mor effeithiol a phosibl. Mae nifer fawr o ddisgyblion dros y blynyddoedd wedi dweud, wel, dyw'r darn yma ddim yn bwysig achos mae corff yr ateb yn yr un peth, ta waith beth yw'r geiriau gorchymyn ar y cychwyn. Wel na, dyw hwnna ddim yn gywir. Mae trafodwch, mae'n gofyn i chi drafod rhywbeth yn wahanol iawn i ofyn i chi werthuso rhywbeth. Ac yn yr un modd, mae gofyn i chi pa mor effeithiol ydy rhywbeth yn wahanol iawn i pa mor arwyddocaol ydy rhywbeth. Felly, gadewch i ni gymryd cipolwg ar y set o dermau gorchymyn yma mwyn sicrhau eich bod chi'n gyfarwydd ar gyfer y cwestiwn ar gyfer amcan asesu 1. Felly, darllenwch nhw'n ofalus a dwi'n cynghori chi ofyn i'ch athro os ych chi dal yn ansicr o'r rhain, achos mae'n bwysig iawn eich bod chi yn ei deall. Trafodwch. Felly dyna'r term newch chi weld ar ddechrau y cwestiwn arholiad.
Nawr mae hyn yn gofyn i chi i gynnig dadansoddiad wedi gefnogi o'r mater dan sylw, a byddwch yn ymdrin â'r cysyniad a bydd yn ymateb yn llunio barn wedi chyfiawnhau. Felly be mae hyn yn ei olygu? Byddwch yn canolbwyntio ar y prif syniad yn y cwestiwn ac yn ffurfio dadl sy'n ystyried mewn perthynas ar ffactorau perthnasol eraill. Eich nod yw i lunio barn cyson a chytbwys sy'n cael ei ategu gan dystiolaeth ffeithiol, a fysa fy nisgyblion ni wastad yn dweud fy mod i'n ailadrodd ac yn dweud, mae'n rhaid i chi gynnwys a cyrraedd yr pwt ola mwyn sicrhau eich bod chi'n gallu crynhoi yr ateb yn gywir. Hyd yn oed os chi'n brin iawn o amser, ewch ati grynhoi y wybodaeth sydd gyda chi yn fel corff yr arholiad mwyn dangos eich bod wedi trafod a llunio barn cytbwys ar y diwedd yn y casgliad. Felly mae'r casgliad mor bwysig. To waith lle chi wedi cyrraedd yn yr papur arholiad, to waith lle chi wedi cyrraedd yn eich traethawd. Os mae ond llon llaw funudau ar ôl, ewch yn syth i'r casgliad mwyn gallu crynhoi yr termau gorchymyn yma. Nesaf mae gwerthuswch. Mae gwerthuswch yn wahanol i trafodwch. Byddai'n gofyn i chi gynnig gwerthusiad wedi gefnogi'r mater dan sylw sy'n pennu effaith a'n ei rôl. Felly eto, be mae hyn yn ei olygu? Byddwch yn canolbwyntio ar y prif syniad yn y cwestiwn ac yn pwyso a mesur ei effaith neu rôl yn erbyn ffactorau perthnasol eraill. Nawr cofiwch, nid oes angen i chi gytuno gyda'r cwestiwn. Be bynnag sydd yn y cwestiwn y mater dan sylw, efallai rhyw wrthryfel penodol neu rôl rhywun. Nid oes rhaid i chi gytuno gyda hyn, ond mae rhaid i chi ddod i barn gyson a chytbwys. Nesaf term ydy pa mor effeithiol, neu'r set o dermau pa mor effeithiol. Nawr, mae disgyblion yn hoffi hwn, achos nhw'n teimlo bod e'n llifo'n dda o eich cyrsiau tygau chi. Yn amlwg dyma, ond ni bai bod chi'n ailistedd uned 1, ac os ych chi'n ailistedd, fyddwch chi'n gweld tebygrwydd mawr rhwng uned 1 a uned 3. Ond oni bai bod chi'n ailistedd, dyma ydy un o'r arholiadau cyntaf newch chi ers y cwrs tygau. Felly mae disgyblion yn aml iawn yn licio pa mor effeithiol, ond peidiwch cael eich swyno gan y term pa mor effeithiol. Newch siŵr eich bod chi'n hyderus o'r mater dan sylw. Oherwydd dyma fydd corff yr traethawd. Byddwch yn cynnig dadansoddiad wedi gefnogi'r mater dan sylw sy'n mesur i gryfderau a'i gyfyngiadau. Felly, os ni'n edrych pa mor effeithiol i polisi yr enghraifft, pam oedd yn dda, beth oedd ei gryfderau, ond hefyd beth oedd ei gyfyngiadau, beth oedd yn methu effeithio, pwy oedd yn methu helpu, neu pwy oedd yn methu buddio. Byddwch yn canolbwyntio ar y prif syniad yn y cwestiwn ac yn llunio barn ar effeitholrwydd gan bwyso mesur yn erbyn ffactorau eraill. Efallai, oedd yr un mor effeithiol, neu'n fwy effeithiol, neu'n llai effeithiol. Eich nod yw i llunio barn gyson a chytbwys, eto y casgliad mor bwysig ym mhob un o'r traethodau yma, mwyn dweud, os ych chi'n meddwl bod e'n effeithiol, neu oedd rhywbeth yn fwy effeithiol, yna bolisi oedd yn fwy effeithiol, neu frenin oedd yn fwy effeithiol yn taclo polisi tramor ar enghraifft. Pa mor arwyddocaol? Y tro yma, byddwch yn cynnig dadansoddiad wedi gefnogi o'r mater dan sylw sy'n mesur ei oblygiadau. Nawr, be mae hyn yn golygu ydy byddwch yn canolbwyntio ar y syniad yn y cwestiwn ac yn llunio barn ar ei arwyddocad gan ei ystyried mewn perthynas a ffactorau eraill oedd efallai'r un mor effeithiol neu'n llai effeithiol. Ac eto, yn y casgliad, mae'n rhaid i chi sôn am pa mor arwyddocaol i chi'n ei feddwl oedd hyn yn cyd-destun y cwestiwn. Nawr, does dim byd yn eich stopio chi rhag anghytuno gyda arwyddocad, a dweud bod chi ddim yn meddwl bod y mor arwyddocaol a rhywbeth arall. Ond mae rhaid i chi gyfiawnhau hyn yn erbyn yr perthynas yma a ffactorau eraill. Dyma term gorchymyn arall sy'n swyno disgyblion yn aml iawn. Pa mor llwyddiannus? Fi'n gwybod beth yw llwyddiannus. Gret, allai ateb y cwestiwn yma. Ond plis ewch ati i
ddarllen gweddill y cwestiynau. Os ydyn ni'n edrych ar yr opsiwn gyntaf, chi'n hyderus iawn yn eich wrthryfeloedd chi, a mae hwn yn sôn am ryw bolisi falle chi ddim mor hyderus ynddi, peidiwch dewis hyn achos bod chi'n teimlo'n gyfarwydd gyda'r term gorchymyn. Dyma pan mae mor bwysig i sicrhau bod chi'n gyfarwydd â pob un term gorchymyn, i sicrhau bod chi ddim yn cael eich gyfyngu orfod dewis rhywbeth penodol. Byddwch chi'n cynnig dadansoddiad wedi gefnogio'r mater dan sylw yn mesur ei lwyddiannau a'i fethiannau. Ac eto, be mae hyn yn ei olygu? Byddwch yn canolbwyntio ar y prif syniad yn y cwestiwn ac yn llunio barn ar lefel ei lwyddiant, gan bwyso mesur yn erbyn y ffactorau eraill oedd efalle'r un mor llwyddiannus neu yn fwy neu llai llwyddiannus, a fydd hi'n i gyd yn dod at ei gilydd yn y casgliad. Nawr, dydyn dweithio fy nisgyblion yn aml iawn, peidiwch mynd ati deimlo bod y casgliad yn wahanol i'r gyflwyniad neu corff y traethawd. Mae beth ych chi'n meddwl, eich safbwynt chi'n eich barn chi yn yr achos yma lefel i lwyddiant yn gorfod cael ei ddangos trwy gydol y traethawd. Meddyliwch am mewn ffordd, ych chi ddim eisiau i'r arholwr i ddarllen eich traethawd chi, a dim ond wir deall eich safbwynt chi tan y casgliad. A bod nhw fel, dyma beth mae'r disgybl yma'n meddwl, ond ni'n mynd deall hyn nawr tan y casgliad. Mae rhaid bod hyn yn rhywbeth sy'n ymlygu hun trwy gydol y traethawd. I ba raddau, eto term lle mae disgyblion yn hyderus iawn o hyn, yn enwedig o adael tygau i fewn i safon uwch. Byddwch yn cynnig dadansoddiad wedi gefnogio'r mater sy'n mesur graddfa ei bwysigrwydd. Felly, be mae hynny yn ei olygu? Byddwch yn canolbwyntio ar y prif syniad y cwestiwn ac yn llunio barn ar ei bwysigrwydd gan bwyso a mesur yn erbyn y ffactorau eraill oedd efallai yr un mor effeithiol, yn fwy neu'n llai effeithiol. Eich nod yw i lunio barn gyson, a mae hyn yn cael ei weld yn yr amcanion asesu. Eto bod yr barn yma ar ei graddfa'r bwysigrwydd yn yr achos yma yn ymddangos trwy gydol y traethawd, a'i fod yn gytbwys hynny yw bod chi wedi ystyried ffactorau eraill. Eto, beth sy'n ei gymell i chi wneud fan hyn ydy deall y terminoleg yma yng nghyd-destun eich topic chi. Nawr, dwi'n licio mapio meddwl, dyna sut o'n i'n adolygu pan o'n i'n ddisgybl yn yr ysgol, a dal hyd heddiw pan mae yna asesiadau pellach gen i. Ond wrth gwrs mae yna ffyrdd wahanol o'r ddangos hyn. Falle eich bod chi'n ffafrio falle rhestrau a gwneud rhywbeth llai gweledol yn rhywbeth mwy systematig. Ond i fi mae pethau mwy gweledol yn gweithio. Mae'n rili bwysig i chi i ddarganfod yn enwedig yn eich cyrsiau safon uwch chi beth sydd yn gweithio i chi a pham. So os mae yn bethau gweledol, gret, mapio meddwl, pethau mwy gweledol, ewch amdani. Ond mae rhaid i chi ddarganfod beth sy'n gweithio i chi. Ond mae dal yn bwysig i chi roi hyn yn cyd-destun eich topic chi. I ba raddau, be mae hwn yn golygu, pwysigrwydd, pa ffactorau eraill, yr un mor effeithiol, pa barn cyson sy'n trwy gydol y traethawd, a barn gyson yn yr casgliad. Hynny yw bod yr arholwr ddim yn darllen y traethawd yn ei gyfanrwydd a wedyn bod chi'n newid eich meddwl yn y casgliad. Os nad oes lot o amser gyda chi adolygu, dwedwch bod gyda chi rhyw chwarter awr cyn cinio, neu mae gyda chi 10 munud cyn gêm pêl-droed neu ymarfer pêl-droed. Mae hyn yn ffordd effeithiol iawn i chi adolygu. Dwi'n credu y peth mwyaf effeithiol i chi wneud wrth i chi adolygu ydy ymarfer eich trethodau. Paratoi ar gyfer cwestiwn traethawd, ymarfer eich trethodau. Ond, os oes gyda chi pwt bach o amser, ewch ati i wneud rhywbeth tebyg i hyn. I ba raddau oedd yr gwrthryfel yma ac yn y blaen. Lluniwch rhyw gwestiwn bach fer a ewch ati i nodi. A oedd yn bwysig, pa ffactorau eraill allwch chi ystyried? Allwch chi ystyried gwrthryfeloedd eraill nath ddigwydd, neu ffactorau eraill nath ddigwydd yn y cyfnod? Oedd rhain yr un mor effeithiol y be bynnag sy'n eich cwestiwn chi? Beth yw eich barn chi? Sut allwch chi sicrhau bod y barn yma'n gysod trwy gydol y traethawd? 10 munud o adolygu, a ddim falle mor feichus i chi o rhan eich amser chi, ond dal yn ffordd effeithiol iawn mwyn i chi fynd ati i adolygu.
Pan fydd yr arholiad yn cychwyn, adolygwch bob cwestiwn yn ofalus a meddyliwch pa gwestiwn ydych chi'n mynd i ymateb iddyn nhw. Okay? Does dim rhaid i chi ateb adran A yn gyntaf. Os ych chi'n gweld yn adran B, mae yna gwestiwn fan hyn, dyma'r cwestiwn perffaith, ni'n gallu breuddwydio am gwestiwn, dyma'r cwestiwn bysau'n codi yn y papur arholiad, ewch amdani'n gyntaf. Ond i bai bod yn glir yn y papur arholiad, does dim ots gan arholwyr pa gwestiwn neu pa dreithawd i chi yn ateb cyntaf. Felly ewch ati nid yr un i chi fwyaf hyderus ynddi, a mae rhyw fath o yn setlo eich nerfau chi ar gyfer yr arholiad. Felly dyma enghraifft i chi o bapur arholiad. Nawr fel y soniais i, os ych chi'n edrych ar cwestiwn 3 ac yn meddwl, gwrthryfeloedd, gret, dwi wedi adolygu gwrthryfeloedd yn gadar, dwi'n deall gwrthryfeloedd, ewch ati ateb adran B yn gyntaf. Ond beth sy'n bwysig yw eich bod chi'n clusnodi yr un faint o amser i adran A ac i adran B. Mae bobl o bryd i'w gilydd yn meddwl mae adran B mae'n ystod dyddiadau yn fwy. Mae'r gap o rhwng y dyddiadau yn fwy, ac felly o bosib mae hwnna'n golygu bod angen i fi glusnodi fwy o amser i'w ateb. Nad yw hwnna ddim yn gywir, mae yna 30 marc ar gyfer y ddwy gwestiwn, felly clusnodwch yr amser yn 10. Dyma chydig o top tips i chi cyn gychwyn. Iawn. Cofiwch ganolbwyntio ar y prif syniad y cwestiwn. Nid cyfleiriadau gymaint o ffeithiau phosib ydy pwrpas yr arholiad yma. Dyw amcan asesu 1 ddim yn gwobrwyo chi am hynny. So os ni'n edrych ar diddymu'r mynachlogydd, peidiwch sgwennu llwyth o bethau chi'n gwybod am Harry yn diddymu'r mynachlogydd. Sicrhewch bod chi'n ateb y cwestiwn. Mae'n swnio fel peth syml iawn i ddweud, ond dwi'n credu o bryd i'w gilydd mewn falle dan y mod arholiad, ni'n gweld rhan o'r cwestiwn. Dwi bendant wedi bod yn eog am wneud hyn. Dwi'n gweld rhan o'r cwestiwn ac yn mynd ati i sgwennu popeth dwi'n gwybod am diddymu'r mynachlogydd a pam diddymwyd y mynachlogydd ac yn y blaen. Ond nid dyna'r cwestiwn. Mae'n gofyn i chi o diddymu'r mynachlogydd yn newid crefyddol pwysicaf yng Nghymru yn y cyfnod. Ffurfiwch dadl sy'n cael ei ystyried mewn perthynas ar y ffactorau perthnasol eraill. Cofiwch gadw golwg o'r cyfnod amser. Os ych chi yn sôn am rhywbeth ddigwyddodd ar ôl y cyfnod amser, newch chi ddim colli marciau, ond newch chi ddim ennill marciau am y darn yna o wybodaeth. A fel i chi siŵr o fod yn ymwybodol erbyn nawr, amser yn dyn iawn ar y cwestiwn yma, felly chi jyst yn gwastraffu amser. Okay? Mae'n anodd cymunedau i'r bandiau top hynny. A chofiwch fel yn adran A ar ddangos barn yn gyson ac yn gytbwys drwy gydol y traethawd. Peidwch colli trywydd, iawn, peidwch newid eich meddwl. Okay? Peidwch meddwl, ti'n be, diddymu'r mynachlogydd oedd yn newid pwysicaf, a wedyn erbyn y casgliad meddwl, ti'n be, na, oedd rhain lot fwy pwysig. Mae rhaid i chi gadw ateb sydd gyda barn gyson drwyddi draw. Mae hynny mor bwysig. Wrth i chi adolygu, iawn, mae modd i chi gynllunio eich ymatebion chi yn fanwl. Ond pan ddeithir arholiad, mae dal modd i chi gynllunio eich ymatebion chi. Fysa ni'n argymell i chi wastad fynd ati i cynllunio yn fras eich traethawd chi. Okay? Does dim rhaid i chi, os ych chi'n teimlo bod chi'n fath o berson sy'n gallu trefnu pethau yn eich pen chi, ewch amdani. Ond yn bendant i'r anhelaeth o ddysgwyr, mae clusnodi ychydig o funudau i drefnu eich ateb chi yn eich buddio yn hir dymor, a mae eich ateb chi yn gallu ffurfio barn gyson drwyddi draw, chi'n fwy tebygol o gofio pethau, a mae modd i chi ateb mewn ffordd fwy soffistigedig. Gallech chi gynllunio eich ymatebion ar y papur cwestiynau. Mae hefyd modd i chi wneud yn y llyfryn ateb, ond cofiwch rhoi llinell clir trwy iddi ar y diwedd, felly i sicrhau bod eich arholwr ddim yn marcio eich gwaith chi. A falle rhowch gynnig o nawr yr arholiad i gynllunio mewn arddelliau gwahanol tan i chi ddod o hyd i rhywbeth sy'n addas ar eich cyfer chi. Mae hyn yn un ffordd eitha manwl i wneud, felly sy'n ni'n argymell i chi wneud hwn yn rhan o'r broses adolygu, ond eto mae modd i chi wneud hwn ar ffordd mwy syml ar y papur arholiad. Nawr, be dwi wedi wneud fan hyn gyda yr uwchleiwyr ydy nodi
os oedd yn effeithiol, os oedd e ddim yn effeithiol yn goch, os oedd e wir yn effeithiol yn wyrdd, a os oedd e rhywfaint yn effeithiol yn felyn. A mae hwnna'n eto'n ffordd da iawn o gynllunio flaen llaw. Peidiwch mynd yn ywedig pan mae gennych chi ystod hir yn y 20au oedd hyn wedi digwydd, yn y 30au oedd hyn wedi digwydd, yn y 40au, mae hynny'n fecanyddol a gewch chi ddim fynediad i'r bandiau uwch. A gan eich bod chi'n gallu ymdrin â chyfnod amser fwy sylweddol yn enwedig yn adran B, sicrhewch bod chi yn bwrw rhan fwyaf o'r ystod dyddiadau. Nawr, dyw hwnna ddim yn golygu fel nes i sôn bod chi'n mynd yn y 20au, ddigwyddodd hwn, yn y 30au, yn y 40au, ond newch yn siŵr bod chi ddim just yn siarad am y 10awd diwetha ac wir yn hollol anwybyddu y 10awdau cyntaf, achos dyw hwnna ddim yn ateb y cwestiwn yn ei gyfanrwydd. Felly, yn gloi, cofiwch ar gyfer uned 1, canolbwyntio ar y cwestiwn a osodwyd, trefnu eich dadleuon, fel eich bod yn ffurfio ymateb cydlynol, hynny yw, peidiwch newid trywydd yn ystod y traethawd. Mae'n rhaid i chi drafod y cwestiwn yn ôl o ysgogiad y term gorchymyn, so trafodwch, pa mor llwyddiannus, pa mor arwyddocaol. Eich nod yw i llunio barn cysol a chytbwys sy'n cael ei ategu gan dystiolaeth a bod hwnna drwyddi draw yn yr traethawd. Tip da i chi dwi'n gofyn i fy nisgyblion i wneud ar diwedd sgwennu traethawd ydy mynd nôl a uwcholeuo pan maen nhw wedi, so dwedwch maen nhw'n gweud bod dydd ym mynd mynachlogydd a taw dyma oedd y newid mwyaf pwysig i grefydd, bod nhw'n mynd nôl a uwcholeuo bob tro maen nhw wedi cyfeirio at hynny yn y traethawd. A os maen nhw ond yn gweld hwnna ar y dechrau yn y cyflwyniad ac ond yn gweld ar diwedd yn y casgliad, dyw e ddim yn cael ei drafod drwyddi draw. A'r casgliad, os ych chi ond yn sgwennu cwpl o linellau, achos bod chi'n rhedeg mas o amser, newch yn siŵr eich bod chi yn cyrraedd y casgliad ac yn dwyn ynghyd y dadleuon a'r ymatebion mewn cynnig ateb terfynol. A dyna pam amseru a gwybod, mae disgyblion yn sgwennu'n wahanol. Mae un disgybl yn gallu sgwennu yn gyflym iawn, a disgybl arall yn sgwennu a lot yn fwy cyfun ond yn y rafach. Mae rhaid i chi allu darganfod pa mor gloi chi'n gallu sgwennu mwyn sicrhau eich bod yn cyrraedd y casgliad. Felly diolch yn fawr i chi am wrando ar y cyflwyniad hon. Cofiwch mae yna nifer o adnoddau ar gael ar wefan Cybac o rhan y cynnwys, a mae nifer fawr o fideos ar wefan Carlam yn sôn am uned 1 neu'r unedau eraill mewn ffyrdd gwahanol neu ffocysu ar ambell i beth gwahanol. Felly sicrhewch bod chi yn ail ymweld ar fideos sydd wedi cael ei gynhyrchu yn gynt yn y blynyddoedd cynt. Mae'r cynnwys o ran yr arholiad a y cyngor arliadau ddim wedi newid, felly mae werth i chi wrando arno fe mewn ffordd gwahanol. Hwyl am y tro a phob lwc i chi.